Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وسلم. آبائنا وأمهاتنا جميعا، شيخنا وعلى قرآن أجرنا. صلى الله عليه وسلم، سيدي أبو ذر المدني، وإلى قبور العالم سيدي محمد الإمام الشافعي والنووي مالك وأحمد الشيخ محمد أرسل مجالس سيد كلام بيان، وإلى شيخ الجنيد سيد الله سيد إسماعيل، وإلى شيخنا مربي روحنا العالم العلامة سيد الكرم أبو حلمي بدأ سيد بنجري. وخصوصا لشيخنا، ولشيخنا، ولشيخنا، ولشيخنا كاجي، ولشيخنا، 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 ولآبائنا ولأمهاتنا، لمن أنفقوا مالهم وجاهدوا أنفسهم لهذه المجلس، مجلس المصباح المنير، أن الله يتقبل بالرحمة والمغفرة إلى درجاتهم في الجنة علينا ولنحن على جيراننا من بركتهم، من بركتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلوم خاصيتهم ونفعنا في الدنيا والآخرة. ونرزقنا ولمنا الخاتمة سر النبي وللنبي بسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي سهل لنا من أمورنا الدنيا وأمور الآخرة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي لا ند له. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك وأكرم وعظم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي بجاه النبي. استر دستور أدرسكم على سبيل النية به عنكم فحشر فنادى فقال: وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. وبالفتح يا فتاح أزل ذكرهما بالعلم النوير يا عليم قلوبنا. اللهم اسع مشهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين. Melanjutkan kajian kita, kitab Risalatul Muawanah, halaman 5, baris terakhir paling bawah. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه وحشرنا في زمرته في الدارين. آمين. فاستحي من مولاك حق الحياء واجتهد ألا يراك حيث نهاك ولا يفقدك حيث أمرك واعبده كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك، إلى آخر الرواية. Nasihat dari Habib Abdullah Al-Haddad, فاستحي من مولاك حق الحياء. Malulah ulihmu terhadap Tuhanmu sebenar-benar sifat malu. Merasa supan dengan Allah Ta'ala, malu dengan Tuhan. Takutan kada sembahyang, supan lawan Allah Ta'ala. Takutan kada puasa, malu lawan Allah Ta'ala, dan sebagainya. Nah, sebenar-benarnya lah, kata beliau, malu lawan Allah. Kenapa jadi malu? Karena di dalam muraqabahnya Tuhan selalu dilihatnya, atau Tuhan selalu melihat, memandang kepada dirinya. Nah. واجتهد, dan bersungguh-sungguhlah, ألا يراك حيث نهاك, bahwa tidak memandang akan engkau sekira-kira Dia menegah kepadamu. Bersungguh-sungguh, jangan sampai seakan-akan Tuhan tu kada melihat. Nah, hilangkan sifat itu. Wala yafquduka haitsu amaraka, dan tidak meluputkan akan engkau sekira-kira memerintahkan ia akan engkau. Wa'budhu, sembahlah Allah Ta'ala, ka'annaka tarahu, seakan-akan engkau melihatnya. Jadi kita ketika sembahyang, panakan diri kita, kita tuh seakan-akan melihat Allah. Model kita tuh kaya bepandir beduaan lawan Allah. Bila sembahyang tuh, seakan-akan kita tuh bepandir lawan Tuhan. Mulai usalli, ya Allah, ulun menghadap pian. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Pokoknya kaya di hadapan Tuhan tuh pang, rasa beduaan. Kayapa rasanya kita beduaan lawan orang besar di hadapan kita. Misalnya kita bepandir lawan orang alim, tuan guru besar, bepandir beduaan, kan kada wani banyak, kada wani banyak kasana kamari. Pokoknya beduaan tadi tu pang. Nah, di hadapan kita ini orang besar. Begitulah ketika kita sembahyang itu, dalam musyahadah itu kita seakan melihat Tuhan. Nah, ketika kita berdoa, itu meminta tuh berhadapan langsung dengan Allah. Nah, fa illam takun tara, amunnya kada kawa jar sidin seakan-akan melihat Allah Ta'ala tuh, maka yakinakanlah fa innahu yaraka, bahwasanya Allah nang melihat kita. Nah, kita kada kawa membayangkan Allah melihat kita, tapi bayangkanlah, kita kada kawa membayangkan melihat Tuhan, tapi bayangkanlah Tuhan melihat kita. Mata ra'aita min nafsika takasulan anit ta'ah. Bila-bila engkau melihat daripada dirimu itu malas daripada taat kepadanya. Nah, jadi apabila kita tuh rasa kulir beribadah, rasa kulir sembahyang, mendangar ai azan, mendangar, rasa kulir sembahyang, rupakan Allah melihat kita. Kada jadi kita tuh menunda sembahyang tuh, kada jadi. Malapas kita gawian ada, bersegera menuju panggilan Allah. Kenapa? Karena batin kita membayangkan Tuhan melihat. Nah, supan. Nah, banyaknya nikmat Tuhan nang ada. Kada maasi jua lah lawan Allah Ta'ala. Allah tuh hanya meminta lima kali aja Allah Ta'ala lawan aku ni menghadap lima kali aja sehari tuh. Dibanding nikmat nang kuberi tuh nah banyaknya. Nah, jadi bila kita kawa memusyahadahkan Tuhan melihat kita atau kita melihat Tuhan perasaan, maka ampih malas jar sidin. Au mailan ila maksiatih, atau cenderung kepada maksiat kaitu jua. Nah, fadzakirha, maka ingatkanlah akan dia. Bi annallaha yasmi'uka, bahwasanya Allah tu mendengar engkau, wa yaraka, dan melihat engkau, wa ya'lamu sirraka, dan Ia mengetahui sir, rahasia di hati engkau, wa najwaka, dan nang nampak pada engkau. Nah, nang ini nang kita yakinakan, Tuhan tu tahu, walau kita tu hanya garitik aja nih, tahu, Allah lo tahu. Kita meminta tu walau hati hanya bagaritik, Tuhan tu tahu. Nah, kawa nang kitu kita ingatakan tarus bahwa aku ni diketahui Tuhan. Maka di situlah kita tu disebut zikir tarus dengan Allah Ta'ala. Zikir tarus tu. Di hati ni kada sing kelupaan dengan Tuhan. Ya Allah, handak ini, ya Allah, supaya ini, ya Allah, ya Allah. Pokoknya ingat tarus. Nah, itu namanya di dalam batin kita tu sudah ada yang namanya musyahadah. Selalu Tuhan tu selalu ma'aka, disertakan dengan kita. Disertakan dengan kita. Kada hilang Tuhan dari pandangan batin kita tu, nah, jangan hilang. Jangan hilang, napanya kagawian kita. Saat posisi di manakah? Saat gawian mapakah? Jangan hilang pandangan Tuhan dengan kita, atau jangan hilang kita selalu dipandang Tuhan dengan diri kita. Nah, itu namanya yang disebut dengan zikir sir tu ya tu. Nang malaikat nang kada tahu tu ya tu. Malaikat tu kada tahu si pulan ini banyak amal ibadahnya, kada tahu. Di catatan Mungkar Nangkir tu kadada. Mungkar Nangkir, Rakib Atid kadada. Karena memang kadada gawiannya. Nah, kalau kita berbuat nang baik kan kelihatan, sembahyang kelihatan, bersedekah kelihatan, berpuasa kelihatan. Malaikat mencatatnya tu kelihatan amal baik kita. Tetapi ketika kita hati hanya ingat dengan Allah, malaikatnya kada tahu. Contoh ulun lawan pian. Tahulah ulun hati pian maingat napa pian? Kada tahu. Nah, kaitu jua malaikat ni kada tahu. Nah, nang tahu hanya dia dengan Allah, hanya diri kita dengan Allah. Nah, makanya ada satu riwayat di akhir hari kiamat, kaina ada Allah memasukkan hambanya ini ke surga nang paling tinggi. Malaikat ni protes, "Ya Allah, banyak tingginya pang pian andak urang ini, tingginya pang pangkat urang ini di surga. Sepengetahuan kami," ujar malaikat, "urang ini biasa-biasa aja. Malah gawinya menurut kami beimbang aja antara kebaikannya dengan kesalahannya. Kenapa maka engkau diandak nang paling tinggi?" Ujar Allah Ta'ala, "Hanya aku dan dia yang tahu. Dia setiap saat selalu bersama aku. Dia setiap detik tidak lupa kepada aku." Nah, itulah yang disebut dengan zikir sir itu. Gawian apa aja kita ingat lawan Allah. Hatta napas kita. Walau napas kita, ya jar guru, keluarnya Allah, Allah, naiknya hu Allah, hu Allah, hu Allah. Keluarnya Allah, mahiyut hu, hu tu Allah, keluarnya Allah, maisapnya hu. Punya setiap napasnya keluar masuk tu selalu Allah dalam pikirannya. Nah, walau orangnya sambil behira, walau orangnya sambil berukuk, nah, tapi batinnya selalu Allah dalam batinnya nih. Maisap rokok nikmat, inya ingat lawan Allah. Behira di jamban, nikmat membuang nang kada baik. Inya ingat dengan Allah. Makanya ada doanya, "Alhamdulillahilladzi azhaba annil adza wa afani." Segala puji bagi Allah nang menghilangkan penyakitku. Behira keluar tu penyakit nang keluar, makanya ucapannya alhamdulillah. Nah, ingat di hatinya tuh, mulut kada boleh pang bersuara, ya kalo, waktu keluar behira tuh. Mulut kada boleh bersuara alhamdulillah karena dalam WC syariatnya nih. Tapi hatinya ingat, "Makasih ya Allah, engkau buangakan nang kotor. 2 hari dah kada behira." Misalnya nih. Zikir itu, zikir kepada Allah. Nah, itulah yang disebut dengan zikir sir ngarannya. Nah, nang kaya itu tuh kita banyaki, nang kaya itu tuh dilatih aja gawian kita kaya itu tuh, dilatih aja. Maksud dilatih itu dipakai tarus gitu nah. Di mana aja kita berada, bagawi napakah kita itu. Nah, bila nang hari-hari biasa nih kita selalu kawa nang kaya itu, makin di sembahyang kita makin nyaman. Sembahyang itu kan baginya khusus, ya lah. Sembahyang ini khusus menghadap Allah, khusus menyerahkan diri kepada Allah. Makinnya nyaman. Nang hari-hari nang biasanya nah ingat terus. Nah, di manakah gawian kita, posisi apakah? Sambil nang batabuk sumur haja kah? Tapi hati ini selalu ingat dengan Tuhan. Ya deh, tarik napas aja ingat Allah, hu Allah, hu Allah. Nah, mencapai apa kamunya? Semuaan ni Allah menggawinya, aku kadada. Nah, af'al Allah, pertolongan Allah, samuaan mendengar, melihat, merasa, mencium, rasa sakit, rasa manis, rasa pahit, sakit hati, ingat lawan Allah jua, gembira, ingat lawan Allah jua, samuaan Allah samua. Karena wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nang menciptakan kita dan gerak diam kita, samuaan ampunnya. Kadada ampun kita. Nah, gawian kita ingat tuh, Allah tahu. Ya'lamu sirraka, dalilnya. Tahu Tuhan. Kita handak berniat jahat, tahu Tuhan. Kita berniat baik, tahu Tuhan. Manusia kada tahu. Manusia kada tahu maksud kebaikan kita tuh. Kadang-kadang kita maksud baik nang kaya ini nah. Manusia kada tahu. Kadang-kadang kita maksud baik pun orang kadang-kadang manusia itu menganggap kita kada baik. Nah, nang cuma Allah tetap tahu. Nah, atau sebaliknya, manusia menganggap baik padahal kita niatnya kada baik nih. Allah tahu lawan kita. Nah, gitu. Makanya di sini wa ya'lamu sirraka. Allah itu tahu rahasia engkau. Wa najwaka. Nah, ada satu kali, ada satu riwayat, najwa tu di bawah pada sir lagi, di dalam nang paling lubuk, nang paling dalam lagi. Nah. Fa illam yafidha hadza zikir li qusuri ma'rifatika bi jalalillah, fadzkur laha makanal malakainil karimaini. Nah, amun kada kawa jua jar sidin hati kita nih nang selalu ingat lawan Allah nih, membayangkan Allah, membayangkan dilihat Allah, ini mampanakan ini perbuatan Allah, kada kawa nang kaya itu tuh. Fazkur laha makanal malakaini. Nah, nang ingatakan barang, oh, malaikat tahu itu barang. Nih, Rakib Atid nih, nah, dicatat oleh Rakib Atid. Minimal sih malaikat barang nang tahu. Alladzina yaktubanil hasanati wasayyiat. Yang mana kedua malaikat Rakib Atid itu mencatat, menulis segala kebaikan dan segala kejahatan. Sekecil apapun kebaikan kita dicatat oleh malaikat. Sekecil apapun kejahatan kita dicatat oleh malaikat. Jadi jangan takutan berbuat baik tu kada dibalas, jangan takutan. Jaka ibarat orang bersadakah tu, jangan takutan kada sampai pahalanya tu, jangan takutan. Malaikat tahu kita misalnya menyumbang sekian ribu, sekian juta, lalu kada diumumakan orang, kada sampai kena pahalaku aja, kada tahu. Jangan. Allah tahu. Malaikat Rakib Atid tahu sekecil apapun kebaikan kita. Nah, makanya jar guru bahari, kita tuh berbuat amal kebaikan tuh jangan minta lihat lawan manusia. Jangan minta puji dengan manusia. Karena manusia itu nya kada ada bisi apa-apa. Dilihat oleh manusia, inya kada bisa memberi pahala. Ya sekadar maambung banar, pemurahnya jar sidin tu. Maambung tu gin belum tentu bagus, siapa tahu itu merusak pahala. Karena diambung, himung, bangga, lalu ujub, hilang pahala sedekah. Nah, itu. Jadi kada perlu kita tu nang untuk minta lihat manusia tu, kada perlu kebaikan tu. Nang penting Allah tahu, nang penting Allah ridha, nang penting Allah senang. Biar manusia itu membenci, biar manusia itu menyumpahi, tapi hati kita niatkan Allah, tetap Allah tujuan kita. Nah, cuman bila kita karena Allah tu, insya Allah orang pun, manusia pun bagus. Tapi sesekali Allah uji jua kita. Nah, bila kita tu kebaikan niat bagus, ikhlas karena Allah, makhluk pun akan memuji kebaikan kita. Tapi tidak selamanya kita seperti itu. Suatu saat akan diuji oleh Allah sejauh mana ketulusan kita, kekuatan kita nang karena Allah Ta'ala itu. Nah, bila kita kandor, ya nah ampih berbuat baik itu. Bila kita lamah, ya nah ampih berbuat baik tu. Napa jar? Kenapa jadi ampih? Seorang aja ikhlas, seorang tulus, disambati orang, ampih lagi aku. Nah, ya tu berhasil iblis ngarannya. Berhasil iblis. Artinya bila kita berbuat kebaikan tu jangan mau munduran. Puji urang kah? Kada kah? Dihargai urang kah? Kada kah? Sambati urang kah? Kada kah? Jangan peduli. Selama kita baik, kerjakan. Karena tujuan kita adalah Allah. Nah, gitu. Nah, itu adalah apabila kita sudah kenal dengan Allah, kita kada peduli dengan itu. Nah, artinya berbuatlah kita dengan segala kebaikan itu sekecil apapun, Allah tahu. Allah akan membalas segala kebaikan. Karena Allah berjanji, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Pasti ada balasannya. Nah, ganjarannya adalah. Jadi jangan takutan baamal itu dihargai manusia atau kada dihargai manusia. Pokoknya malaikat mencatat. Nah, apalagi Allah Maha Tahu. Dalilnya dalam Al-Quran, "Watlu 'alaiha idh yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anis shimali qa'id." Nah, dan bacalah olehmu atasnya ketika nanti bertemu oleh dua orang yang bertemu, ahli yamin, ahli sebelah kanan, wa 'anis shimal, dan ahli sebelah kiri, qa'idun, mereka duduk. Kaina di hari kiamat kita ni dipisah. Nang mana orang baik sebelah kanan, nang mana nang kada baik sebelah kiri. Kada kawa kita memilih. Kada kawa, karena catatan malaikat sudah ada. "Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Tidaklah berlapas ucapan mereka daripada perkataan di sisi Allah, melainkan ada Raqib dan Atid. Nah, artinya Raqib dan Atid selalu mencatat segala gawian kita. Nang baik dicatatnya, nang kada baik dicatatnya. Kalau catat itu bahasa bahari, kalau bahasa wahini namanya direkam, di video, di syuting. Gawian kita nih di CCTV. Nah, kalau bahasa wahini CCTV ngarannya. Mereknya apa? Raqib Atid. Merek CCTV-nya Raqib Atid. Ka mana aja kita nih, diiringinya tarus. CCTV sepanjang jalan, nang baik tarakam, nang kada baik tarakam. Nah, yang namanya mereknya Raqib dan Atid. Nah, minimal itu aja sidin dalam, bila kita kada kawa nih mengingat Allah, kada kawa membayangkan di hadapan dilihat Allah, ingatakan malaikat barang nang maawasi kita kaitu nah, supaya kita tuh selalu ingat dalam pekerjaan-pekerjaan kita. Fa illam tata'assar bihadzat tazkir. Nah, amun kada memberi bakas jua peringatan nang ini, nah, sedang kita ni lah. Musyahadah kada kawa, baturun muraqabah kada kawa. Membayangkan Raqib Atid barang melihat kada kawa jua jar sidin. Nah, fazkur lahal qurbal maut. Ingatakan jar sidin, aku ni parak mati barang. Kan sidin memberi resep ubat nih supaya ingat lawan Tuhan tu nah, supaya kita kembali jangan nang gawian nang menyanyalah tu terus menerus. Kan? Ingatakan mati barang sidin, fazkur laha qurbal maut. Ingatakan jar sidin mati parak sudah. Itu barang. Ya. Musyahadah kada kawa. Muraqabah baturun kada kawa. Ingat Rakib Atid kada kawa, ingat mati barang jar sidin. Nah. Fa innahu aqrabu ghaibin. Karena mengingat mati itu paling dekat peringatan yang gaib. Nah, ya kalo. Jar kita barataan buhannya aja pasti mati jua aja. Bujur ai di muntung. Coba di hati kawa kada. Nah, ini kan nang kita cari ini nih amalan hati itu nah. Amalan hati nang kita ingat mati itu nah. Bila kita ingat itu, oh aku ya Allah, aku ni umur berapa sudah, aku ni umur sudah kepala berapa sudah, berapa gerang amalku ni sudah, berapa gerang sudah istighfarku lawan Allah Ta'ala sudah nih, musti aku isuk mati. Nah, ambil tasbih lagi, sallallahu alaihi, barang salawat aja kah, sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu mau ingat tuh, nah, karena ingat mati. Nah, kaya itu. Yantaziru khaufuha bihujumihi ala ghairika. Karena mengingat mati itu paling dekat nang gaib yang selalu mengintai-intai, takutnya dengan haru-haranya. Wa innahu mata nazala biha wa iya ala halatin ghairu mardiyah. Nah, maka bahwasanya mati itu pabila turun dengan kita dan dalam keadaan apapun kita kada ingat dengan Allah Ta'ala, maka itu ketiadaan diridai oleh Allah. Nah, amun kita kada ingat lalu-lalu tuh, lalu kita mati bakakajutan, maka kita mati tidak diridai oleh Allah. Nah, amun kita tuh lupa, yo. Makanya amalan ingat tuh adalah satu amal ibadah nang terakhir sudah kita. Nang ingat tuh ibadah terakhir tuh kita. Apalagi bila kita tuh garing, kita tuh lumpuh, kita tuh kada badaya, ditilam aja, kada kawa apa lagi. Sembahyang kada kawa, ya kalo, ditilam aja lagi, tapi masih hidup nih. Nah, amalan paling terakhir tuh iya tadi, ingat tuh aja lagi. Ingat tuh aja lagi. Amun lupa jua dengan Tuhan, padahal sudah nang kada kawa apa-apa lagi nih, masih jua lupa lawan Tuhan. Nauzubillah. Jadi itu ghaira mardiyah. Itu kada diridai Tuhan. Nah, kurang apa lagi peringatan Tuhan. Nah, itu tuh. Jadi sebenarnya ketika ada sesuatu dalam diri kita tuh penyakit, nang kada ampih-ampih, mati kada, ampih kada penyakit nih. Solusinya aja ingat Allah Ta'ala aja lagi, ridha dengan ni takdir Tuhan tuh nah. Ridha aja lagi. Ya Allah, ulun ridha pian bari penyakit ini. Ulun ikhlas pian bari penyakit ini. Cuma ulun minta ampun, kada kawa lagi sembahyang, kada kawa nah. Handak wudu siapa nemu duit sorangan. Batayamum kada kawa bagarak misalnya, nauzubillah. Itu misal kaya itu tuh. Jadi hati aja lagi makam ridha, ikhlas menerima pemberian Allah, ikhlas menerima pemberian Tuhan. Pokoknya raja di hati, hati raja tuh, ulun ya Allah berharap karidaanmu aja lagi. Ulun yakin pian sayang lawan ulun, pian sayang lawan ulun. Nah, kaya itu aja lagi. Bila kita kada berdaya lagi tuh. Nah, itu amalan paling akhir aja sidin. Nah, tanqalibu bi khusranin, maka kembalinya dengan rugi. La akhira lahu, tiada kesudahan baginya. Fa illam yanfa'ha hazat takhwif, fazkur laha ma wa'adallahu man ata'ahu minas sawab. Amunnya kada bamanfaat jua nang mengingat mati nih, ingatakan barang janji Allah Ta'ala, siapa nang berbuat taat itu dapat pahala. Wa ma tawa'ada bihi min asahu min adzabil alim. Siapa nang kada berbuat jahat, siapa nang berbuat jahat, Allah akan menyiksa dengan siksaan yang pedih. Nah, intinya hati kita itu disuruh oleh Allah Ta'ala agar selalu ingat lawan Allah Ta'ala, agar selalu ingat dengan Tuhan, dengan posisi apapun, jangan sampai lupa dengan Allah. Nah, ini sangu kita, sangu hidup tuh. Sang hidup sampai tuha tu yaitu mainan hati, mainan hati ingat lawan Allah. Gawian apa aja inya kena ada kena posisi kita sudah tuha tu nah, nang kita kada berdaya tu. Kada berdaya tu pang, tapi kita masih hidup. Jadi hati nah, amun selama lagi sihat ni kada suah nuntut ilmu. Kayapa mamainakan hati mun sudah nang uyuh nang kaitu tuh. Ya kalo? Kayapa mainakan mun ilmunya kadada. Nah, tapi kalau kena pernah nuntut ilmu, ketika kita panjang umur, tuha umur nang tuha di depan nah, nang kada berdaya nih, makan jadi suapi, minum diminumi, tapi masih hidup. Hati beringat lawan Allah Ta'ala, sangu modal dalam hidup. Nah, kaitu dah. Dan itu masih untung karena Tuhan sayang, kada dimatiakan bakajut. Coba mati bakajut. Pabila kita istighfarnya, pabila kita zikirnya, ya kalo. Nah, di situlah. Nah, summa qala wa qul laha ya nafsu ma ba'dal maut. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi petunjuk dan hidayah kepada kita. Allah tulungi dalam taat amal ibadah dan ingat kepada-Nya. Allah selamatkan kita dari fitnah dunia dan fitnah akhirat. Allah mudahkan segala urusan kita, berikan kepada pasangan yang saleh dan salihah, dan dikumpulkan bersama-sama aulia Allah di dunia dan akhirat. Ala hadhihi niyah wa kunatan salihah, syarif Nabi syarif, Fatihah.